melo-melo piring. Jangan lupa subscribe YouTube Dragon. YouTube Dirma Dragon. YouTube Dirma Dragon. Mantap. Mantap. Proses bro, pelan-pelan. Yang penting hasilnya bagus, rapi. Membuat katir bro, ngemalnya sedikit susah, banyak susahnya sih, soalnya sela-sela sempit yang susah dipotong ini bro. Malah kemekalan ini lagi. Pada suka gitu juga gak Santre ale bos. Bon-bonan Tulungagung bro, cantrik. Rakene ganti bro. Sambil gelintir guys. Proses bro, pelan-pelan. Yang penting hasilnya bagus, rapi. Ading nami kuning ya. Bikin layangan bro, ini lumayan rumit yang motif ini bro. Harus sama semua keliling lingkarannya ini, jarak-jaraknya bro. Pusing kayak ini. Ngapain Dut? Goreng tempe mas. Motongin kain buat katir bro. Pelan-pelan tapi pasti. Tutorial melepaskan bibir ngancen terus. Gimana? Gas bro, bertiga pun sama keponakan.
ngemal bro, mengatur rotasi. Isuk bro, isuk melanjutkan. Halo bro, Dima Dragon bro. Bur guys, langsung habis sarapan langsung tancap gas guys. Tidak butuh teman-teman yang konyol guys. Ngopi dulu. Thank you.